Salam, bonswar e byenveni pour swiv nou program Lopinyon. En program kot SBC i donn laparol bann dimoun ordiner, non pa bann syantifik, bann dimoun avek bann gran degre, me bann dimoun ordiner pour adres bann diferan size laktyalite ki'n arive okour sa de dernyen semenn. Tanto, parey labitid, nou annan nou trwa size e premye i konsern sa 50 milyon dolar kot bann nouvo sarz in ganny mete lo sa bann sispe. Dezyenm, i a lokazyon lazournen zanfan kot nou pou gete ki mannyer nou zanfan i ete. E trwazyenm, nou pou koz lo nou idantite an relasyon avek Lafrik. E pour tanto, parey labitid, nou annan nou trwa envite. Nou premye envite se Msye Clivert Mathiot. Bonswar. Bonswar. Nou annan nou Msye Xavier Hulantin. Bonswar. Bonswar. E nou annan nou Msye Georges Constance. Bonswar. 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 Alor, donk, pour konmanse, nou pou koz lo sa 50 milyon dolar ki'n disparet. Kot semenn pase, Komisyon Antikoripsyon in sanz bann sarz ki ti annan lo sa bann sispe pour met aprezan bann sarz ki konsern vol e konplo pour fer koripsyon. Apre tou sa bann diferan zafer, mon premye kestyon, Msye Mathiot. Eski ou konpran, ou petet konman en pli zenn, ou pe konpran konmsi ki arive dan sa bann zafer? Bonswar a tous. Mon konpran en bon moman e an plis osi tou lodyans. Wi, as en zenn, mon pe konpran kwa ki pe pase. OK. All right. So, ler mon pe gete, kwa ki annan sa ta sanzman toudenkou, kekfwa avan ti napa, lalwa pa ti pe tro morde oubyen pa ti egziste pour bann new offences ki'n ganny commit. Me selman an term ler mon regarde, ou'n commit en lofans, you stick by an offense. OK? So, mon pe pran li, mon pe konpran li koumsa. OK. Wi. Ou sa ve dir ou pe konpran byen, konmkwa ki sa bann dimoun, lalwa pa ti permet Komisyon Antikoripsyon prosekit zot, wi, ou konpran tre byen sa bann zafer. Wi. OK. Msye Hulantin, ou pe swiv en pti pe, ou pe konpran? Wi, bonswar. Mwan, ler mon get sa, i dezapwent mwan. Akoz, pa dir mwan, epi zour sa lalwa i ti'n pase, ki bann manm Lasanble, Attorney General, pa'n war si i annan en fot ladan. Trouve, me aprezan ki nou trouve ki sa fot i ete. Depi konmansman, ti devret war. Non, depi ler sa lalwa ti pase, depi konmansman, lot of years, i fodre war sa fot. Nou pa trouve, me pour mwan, i dezapwent mwan. Me aprezan, ler ou gete, i pe pran plis resours, plis letan pour sa case fini rann desizyon. Mon konpran, wi, dan en sans, pour sey anmenn keksoz pli pros. Mon osi en pe dan dout konsernan sa sanzman, akoz ler, letan ou ti met mwan lo en lofans, en lalwa ti la. E ou'n anmenn mwan ankour anba sa lalwa konsernen. E ou'n pibliye, in pas lo live, lo medya, and so on and so forth. E prezan, zot war pour dir i annan en loophole, e bann avoka i kapab zwe ladan, e posibilite ki zot case i pou fail. E a sa staz, mon krwar bann dimoun responsab, lo nivo gouvernman, lo nivo zidisyer e lo nivo Lasanble, i annan keksoz ki'n pase la. E ler in ariv sa staz, ki pou bezwen fer, se azoute. Prezan, mon annan en kestyon. Ler ou ti sarz mwan dan sa moman letan, an met li, let's say, an 2021, prezan 2022, ki ou anmenn en lalwa ki pou azout avek pour sa case ek mwan. Eski sa i byen devan lalwa? Eski sa i fer pour en zizman zidisyer ki separe avek egzekitiv, ki separe avek sa, Lasanble, e ki pou bezwen delivre pour sa pep ki pe esper sa rezilta? Eski, pour mwan, i en gro kestyon, mon pa ankor kapab reponn, apard ki mon linyorans dan keksoz bokou legal, deep, mon ti a kontan ganny larepons pli profon ki sa. Wi, Msye Lotin. Me mwan, sa ki mon zanmi in dir, mon krwar bann la in kapab fer sa. Akoz sa bann zans, zanmen sa case in deza dismiss kot lakour. Sa kestyon ankor pe kontinyen. Me bannla, he have his right pour li fer sa. Si case ti'n dismiss, ti pou en lot ka. Ou trouve, case ankor pe roule. Wi. Bon, i parey konmela, mete. I sa ki diferan. Wi, i kapab parey konmela, e konpar en pti kou, George. I parey konmela, mete mon'n ale, mon'n touy en dimoun. Bannla pe rode, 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 dan 20 an, ki zot trouv laprev ki mwan Xavier Lantin mon'n touy sa dimoun. Bannla i lev sa case, akoz in deza arive Lanmerik osi. I remodifye sa. In deza arive Langleter osi sa. Dakor. E Msye Mathiot, eski ou konpran konmsi ki Madanm Sarah René, ki enn bann sispe, in ganny large lo bail, konmkwa i annan zis son paspor, e ki avan ti annan bann kosyon ki ti apepre 2 milyon dolar ki ti lo li. Eski ou konpran ki in ganny large aprezan? Wi, lalwa i lour, me zot ti ava tir ek moderasyon. Me pa tou. Akoz ou'n komet en lofans, ou bezwen respekte ou lofans ki ou'n komet. Mon pe konpran li koumsa. OK. Msye Lantin, ou... Mwan, i en bon kestyon. Mwan, pour mwan, kot i dezapwentman, kot mon dir ou, fot ki sa in ariv koumsa, i fot Attorney General, i fot Manm Lasanble, Manm Lasanble ti annan preski trwa avoka lo la, tou sa bann letan ki zot in fer. Me aprezan, ki bannla i bezwen fer ler keksoz pa lo balans? I pou bezwen larg li. Nou pou bezwen larg li, me epi, ler sa lalwa i al dan Lasanble, Lasanble i siport sa lot lalwa, la bannla i bezwen pran aksyon ek li. Parey ti fodre fer avan. Koumsa ki mon konpran li, akoz bannla pa ti kapab vini pour nou konnen keksoz pa ase kler, i annan dokiman ki sa dimoun i kapab pourswiv nou. Nou pa kapab kontinyen lo sa lalwa pa ankor pase. Nou bezwen fer sa lalwa pase pour nou ganny lo balans. Koumsa i ete. I senp. Si in arive, in ganny son sans pour ganny release, pour, pa release, net case, me selman pour li sorti la, al dan deor, son lakour and so on and so forth. Me mon konnen anba en ziridiksyon strik, maybe. Pour ka sa bann case la, mon pe regarde sa bann dimoun parey mon fek fer sorti taler akoz, konpran byen sa. Customary, en lakour i ti annan en lalwa ki ti pe ganny servi li customary. Ler mon ti ganny atrape, mon ti ganny akize anba sa lalwa. OK? Prezan, parey nou konnen pour dir sa lalwa, bann dimoun expert dan sa domenn, zot konnen pour dir i annan loophole, zot in apros e azir e anmenn sa lot bout lalwa. Mon konsern, mon pa kapab koz bokou lo la, gran posibilite i pou annan lobstak devan akoz ler ou ti sarz mwan, ou ti sarz mwan anba en lalwa. E Konstitisyon ti rekonnet sa lalwa. Bann rezon 1, 2, 3. Prezan finalman, ou pa kapab ariv, pour ou kapab ariv nimero 10, finalman ou bezwen azout en lot pour mwan ariv nimero 10. Me ler ou ti sarz mwan, pa ti arive nimero 10, ti ariv 7. Me prezan ki pou arive la? I egzakteman parey. Konmsi ou sarz en dimoun lo meurtre. Wi. Apre ou bezwen sanze, ou bezwen fer li petet lo manslaughter. Konmsi i desann o fur e a mezir. Akoz ou pa kapab prouve sa meurtre. Me i annan lezot ankor opsyon ki lazistis i donn ou ankor. Non, me selman nou kalkile ki i annan bann avoka deor la. Se sa. I annan tou en batay. Yes, en batay, definitely. Avek sa bann avoka, et cetera. Yes. Msye Mathiot, eski ou krwar, Clive, ki en zour nou pou retrouv sa larzan, oubyen petet pou annan bann batay ziridik zanmen fini, bann avoka i la pare pour lalit ziska final ankor? Eski nou pou retrouv sa larzan? Larzan pou ganny rann li, pou trouve li. Me selman i pou annan en ta batay avan nou trouve, akoz si nou, nou pa bouz drwat devan, nou konnen kwa ki nou pe fer e nou konnen kot nou pe ale, definitivman sa case pou ganny win, ki nou, gouvernman Sesel i ava retrieve sa larzan back. Ou annan totalman konfyans dan ACCS, konmkwa ki zot pe menn sa batay? Wi, selman avek plis manpower, mon krwar i ti pou ed zot plis. Wi. Dakor. Mwan, pour mwan, ler mon gete sa batay la, ou kapab dir apepre 75%. Akoz avan keksoz, se ler sa lalwa pa ti ankor pase pour bann la pran sa aksyon pli serye, ti pou lose. Tou kou mon dir kan i ti ete avan, ti pou lose. La, prezan bann la i annan plis sans pour win. Me, ok. Wi, sa case, i en case ki'n zanmen deza arive Sesel. I en listwar. E osi, i en batay, i parey en batay left avek right, sa lemonn ki nou pe viv ladan, ki i annan en lager ki pa pe zanmen fini ziska ler Bondye tournen. Sa case dan Sesel, i pou en lager dir sa. Me selman an menm tan, Pour retrouv sa larzan? Mwan, pour mwan, konman en sitwayen, sa bann dimoun ki ler i dekouver zot i koupab pour rann sa larzan, bezwen ganny rann sa larzan, definitely. Si aprezan lakour i a pran aksyon avek zot accordingly, apropriyetman. Me selman i fodre i tournen. Dakor. Msye Mathiot, eski ou konn, eski piblik i konn lot kote sa coin? Akoz pour le moman, ki mannyer nou lazistis i ete, nou tann zis en versyon. Avoka ladefans, i annan en tandans pour reste, pour gard zot bann kart avek zot ziska final. Ok? Yes. Eski ou konn lot kote, ou dimoun i konn lot kote, ou tann bann spekilasyon? Pa tou. Mon pli krwar spekilasyon, mwan, en. Akoz depi komansman, depi ler sa case in komanse, ti annan bokou spekilasyon e sakenn ti pe donn son lopinyon, sakenn ti pe donn son zizman. So, mwan, mon krwar piblik pe viv an spekilasyon e an plis osi, de trwa lenformasyon ki ganny devwale from media. Mon pli krwar ant sa de. Wi. Ok, Msye Lotto. En kantite kestyon mon demann mon lekor lo la. Nou tou nou ti konnen lekel ti donn permisyon pour met sa larzan overseas. Sa madanm i dir ti ganny permisyon ek tel msye pour met sa larzan overseas. Sa madanm ler in met sa larzan overseas, lekel ki dir i donn permisyon sa lot msye pour tir larzan? Eski sa lot msye i annan drwa tir sa larzan li tousel? Me 23 milyon dolar, sa msye, zis li tousel ki ti siny. 50. Non, i ti siny 23 avan. Ler ti pas temwanny kot STC. I ti annan drwa siny 23 milyon dolar li tousel. Mwan, mon krwar pour siny 23 milyon dolar, fodre de sinyatir. De sinyatir ki ou sipoze en sonm larzan koumsa. Epi, i annan financial controller osi. Li osi in ganny arete, i pe ede dan lanket. Yes, me epi, ti annan en statement ki ti vin kot Minister Finans toulezan, konbyen larzan i reste? Pa'n ganny odit akoz i pa ti proper kont SMB sa letan. Yes, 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 understand me. Ler tou labank konmela, Sesel, enternasyonal, si ou annan en kont, ler ou tir sa larzan, ler ou tir larzan, toulezan i anvoy en papye pour ou konbyen i reste, konbyen ki'n antre. Odit. Wi. Eski? Me selman sa, Msye Hulantin, sa pa ti kont ofisyel SMB. Wi, ti Se petet pour sa ki pa'n ganny odit e ki piblik i pa'n konnen. Akoz kont ofisyel SMB, li'n ganny odit, bann sif in ganny donnen. Pour mwan, mon ti pe veye ek delika la, avan ler mon ouver mon labous. Akoz sa case mannyer pe ale, i annan bon pe konfizyon. Me an menm tan, ki mon kapab atrape, pour mwan, ler mon tann serten keksoz, mon dir, maybe. Ouswa mon dir, be, posibilite, akoz mannyer sitiasyon, parey ou'n fer sorti la taler la, ki bann avoka pe gard zot kart, the last, sa dernyen last pour nou. Anmennen, wi, nou dir Seselwa. E se sa ki pa permet mwan dir serten keksoz ki mon pa kapab koze, mon pa konnen. Me selman, ki nou pe espere, ler zizman, ler avoka, ler bann dimoun lour, menm zot pou bezwen servi, pe konmans deza servi bann etranze pour vin ede. E akoz i lour. E prezan finalman, pour mwan, se dir serten keksoz lot kote, mon pa tro konnen, mon antann spekilasyon, sepa kwa, mon pa konnen. Prezan mon bezwen zis fer en pti pe atansyon ki mon pou kapab dir, akoz i en case konplike. Dakor. Wi. Dakor. Me sa dimoun ki'n donn nou sa 50 milyon la, sa dimoun li, Minis pour Foreign Affairs in dir ki Abu Dhabi pe swiv de pre ki'n pase, ki mannyer keksoz i ete. Be nou pa ankor tann li ditou. Nou pa ankor tann ofisyelman okenn nanryen ki'n dir nou akoz ti donn nou sa larzan, pourkwa? Ok. Eski ou krwar konmsi devret annan sa bout gouvernman, i devret met li ofisyel, donn sa let ou fer li dan en fason ki nou konpran vreman ki ti donn sa larzan? Akoz petet sa larzan ti pe donnen pour en lot keksoz. Lo mon lopinyon, wi. Akoz the public right to know i vreman enportan. Akoz nou pa kapab fer keksoz par deryer ledo piblik, ki epi nou pou war nou prop sitwayen ki pou ziz sa ki'n fer sa aksyon. E sa i pou clear out the doubt ki nou sitwayen i annan, si if anything happens. Akoz konmela tou dimoun i konn koz zot drwa. Nou annan drwa, nou annan drwa, nou annan drwa. Be mon krwar nou osi tou, dan sa gouvernman ki la, i met a dispozisyon osi tou lezot piblik kwa ki pe pase. Be, par egzanp, demen i vini dir ou sekre defans, whatever it is, ti donnen pour en lot keksoz, epi finalman sa case i... Me problenm, mon pou kritik sa, le gouvernman ki ti la, ki pa'n met laverite ater. Ou trouve? Me si ou pa met laverite ater, kot nou pou konnen? Me sa enn ki la i kapab mete li, non? I bezwen mete. I bezwen mete, pa kapab kasyet. Akoz i pa'n vin la pour kasyet keksoz. Akoz ler ou'n fer promes, pa vin pour kasyet la. Akoz la Sesel kot si ou pe vin pour kasyet, pa sa Seselwa avan ki la. En lot Seselwa. Mon sey koriz mon kanmarad en kou la. Seselwa avan, Seselwa konmela, i pa tro debout. Politically mansyonnen, ouswa ideolozi koze, wi. Me selman dan realite Seselwa, depi li egziste, i Seselwa. Napa Seselwa avan ek Seselwa konmela. I annan politik ki dirty li. Gouvernman avan, Msye Mancham, Msye René ek son parti, Msye Wavel avek son parti, i annan bann eleman ki pou antre, pa kestyon, en lot pou vini pou dir, be sa gouvernman avan, nou bezwen veye, en? Annou fer atansyon. Pour mwan, ler mon ti antann sa, pe dir pa ti, pa an ord, sepa kwa, i annan rapor kot sa larzan i sorti, e sa lepok ki ti donnen, i la, atraver bilateral, e dan soz protokol in antre larzan, e ti pase lo news pour dir sa larzan in antre. Ler i antre dan kof gouvernman, nou pa konn plis ki sa, nou. Dakor. Prezan, finalman, wi. Zisteman, Msye Constance, lefet ki sa letan ti Prezidan Michel ki ti ansarz, minis finans, zisteman, bon, mon akseler li konmsi, eski i sa mayon esansyel, kle, ki li ki detenir tou laverite, tou larealite, e li pa ankor vini, pa ankor dir nou nanryen. Eski, konmsi, i mank sa keksoz pour vreman donn sa kredibilite sa case? Kredibilite sa case, wi. Mon dakor avek ou akoz i annan sa eleman, mersi. I annan sa eleman kot Msye Prezidan Michel sa lepok, ti annan en kantite... Ansyen Prezidan Michel, en? Ansyen Prezidan Michel sa lepok, yes. I ti annan bann koneksyon enkrwayab, ok? Avek Abu Dhabi. Abu Dhabi, en, en. In konmans, parey nou konnen, donn bann landrwa anler, bann fasilite pour bann dimoun. Ki byen sa, politik, apre osi anmenn lekonomi dan pei, byen tousala. Napa nanryen mal avek sa, si fodre, serten keksoz fodre nou veye. Me la sa relasyon ti'n antre la, ki mannyer pour dir 150 000 i vini? En demann ouswa en ofer, parey mon'n ofer ou la anler pour ganny landrwa pour konstri deryer laba anba Baron. Alors, mwan osi mon montre mon bon zes, mon ed zot ek sa, avek sitiasyon lekonomi at that time. Alor, prezan, sa dan sa dimansyon. Rikord i annan, mon asire pour dir wi, rikord i annan. Eski i devret vin devan pour vin eksplike? Wi. Ok. Bann dimoun ki'n involve avek sa, yes. Sa bann sirkonstans, vin devan, vin eksplik nou. Msye, me mwan, eski Msye Prezidan, ansyen Prezidan James Michel, i devret ganny kriye par Anti-Corruption pour vin devan, pour vin dir ki'n arive, ki mannyer keksoz in pase? Konmsi kan keksoz in pase ek sa larzan? Ou ki mannyer sa larzan in vini, ki mannyer li, antan ki minis finans, in sign papye, in donn lord pour transfer. Wi, akoz li ti dir, in deza, mon pa ganny konpran si ou'n ekout sa, i ti dir, i ti donn lord, sa madanm ti antre en let ki dir Prezidan Michel ti donn li en papye pour li met lo en kont. Wi. Sa madanm ki'n ganny large, madanm Madanm Likanaya, wi, i dir i ti gannyen papye kot Prezidan pour li met, non, Vis Prezidan pour li met sa larzan lo kont. Wi. Mwan, mon krwar Prezidan Michel i bezwen vini pour dir koman in ganny sa larzan, ouswa lo, kan i apele lo televizyon, koze dir, lo Skype, lo Zoom, whatever. Pour ki rezon, me epi George in dir en keksoz. Mon pa tro sa. Me parey avan, Lasanble pa ti forse lo bann keksoz koumsa. Pour lager, pour demande, pour demande. Mwan, mon ti tann sa 50 milyon dolar, apepre, ler Mister Pat, wi, me zanmen lo televizyon. Zanmen lo televizyon. 15, 16 ki ti ganny premye fwa anonse par Msye Ahmed Afif. Wi, zanmen lo televizyon in deza dir ki Sesel ti ganny sa larzan. Non, in dir. Zanmen mon pa'n tann sa ditou. Wi, wi. Non, in kasyet. Wi. Definitivman, i bezwen vin dir. Vin akote, akoz apre osi, i ti annan en close relationship avek defen Prezidan Albert René. So, i kapab annan exchange of information osi ki'n pase. So, definitivman, mon krwar osi tou, i bezwen vin deliber son bout. OK. Mon ti zis demann avek Komisyon Anti-Koripsyon kan Msye James Michel, ansyen Prezidan James Michel, pou vini. Zot pa'n kapab donn mwan larepons. Zot in dir mwan koumsa zot annan en stratezi travay, e donk zot bezwen swiv zot stratezi travay. Me pa'n dir mwan si ansyen Prezidan James Michel pou vini ou non. En sirkonstans. Me si ou get byen, si ti napa sarz terorizm konsernan sa bann zafer zarm, ki nou pa pou tro koz lo la tanto, ben Laura ek Mukesh Valabhji, ben zot osi, zot ti pou'n ganny large. Eski ti pou en espes anbarasman pour lotorite ki sa de menm sispe, konm Madanm Sarah René, ti pou'n ganny large? Eski ti pou en lanbarasman sa? Wi, byensir. Sa bann sitiasyon ki pe arive la, menm Madanm Sarah René in ganny large, i annan en diferan lopinyon, i annan serten lanbarasman osi pour lakour. Prezan, byensir, pour Msye Valabhji, me selman Msye Valabhji i annan de eleman, i annan en lot eleman for ki mon pa tro asire ki si pou ariv dan sa staz ki Madanm René in arive. Yes, si pour zot pou lanbarasman. Me wi, pou annan lanbarasman si i ganny large akoz en kes koumsa, lo sa nivo, nimero 1 dan sa kes, si i ganny large, well, lalwa i la, I don't know. Konpran? Yes, me mwan, mon krwar ti pou lanbarasman, me akoz ler ou pe gete, tou marmay, tou dimoun pe get sa topik. Me mwan, mon pe per, tansyon, nou pou fer laport ki demen i pran labi pour nou bann zenn. Me demen nou bann zenn pou krwar zot kapab al travay dan en landrwa kot i annan larzan pran, epi, me pi ler pou ganny atrape, ler kes pou al ankour pou dir ou, kan i tel enn, tel lot, tel lot in pran, in ganny large. Msye Mathiot? Mwan osi mon krwar i pou en lanbarasman akoz parey Msye Georges in dir, i en gro kes, OK, i annan gro lalwa ki, bann gro zizman ki'n ganny met ater, me selman nou bezwen fer atansyon osi tou, en. Nou'n ziz sa bann dimoun, nou'n dir zot, nou'n akiz zot pour komet en lofans, me epi nou larg sa bann lofans, nou larg zot dan lasosyete, me annou zis fer atansyon gouvernman osi pa pey lakonsekans ki'n arive ek sa bann dimoun. Akoz nou met zot an detansyon, whatsoever not. So, nou bezwen fer atansyon, i pa revir lo nou epi. Sinon, i pou vin en lager fay. Wi. Me zisteman, letan sa ti ganny anonse, mon krwar, i en kestyon, eski kredibilite lazistis? Kredibilite lazistis kot ou'n aret sa bann dimoun, ou'n met zot andan pour 6 mwan, dan bann kondisyon kaso ki nou ti konnen. Aprezan, zot ganny large. Eski lazistis e ansanm avek ACCS, akoz ACCS, zot ki'n anmenn sa kes ankour ek bann affidavit tre o, tre, bann keksoz ase lour ladan. Eski annan kredibilite alafwa pour lazistis ek ACCS? Mon war ki sa kes, i en kes ki in fini depas nou seksyon lazistis. Zidisyer in fini depas, sa kes in fini depas li. Menm gouvernman osi, sa kes in fini depas li. Menm ler i pou vin Lasanble, napa tro gran keksoz. Ler ou annan kot nou ki nou ava deal avek, nou ava gete. Menm bann avoka osi, sa case zot pe aprann. I sanble sa case i sort of en liniversite kourt term pour bann avoka ek bann ziz. E osi zidisyer. Akoz sa case i pa fasil, i en gro case, konplike. Me an menm tan, parey nou Seselwa nou konnen, ou'n pran nou larzan, zot pou bezwen rann nou larzan. Dakor. Me prezan, zidisyer, eski ler sa case i pou bezwen fer sir, rod keksoz, met an plis parey pe arive pour li kouver en pti pe son lapo? Wi. Ziska prezan, ACCS pe dir nou en versyon, me selman lazistis pa ankor dir nou egzakteman lekel ki'n pran sa larzan e ki mannyer ki keksoz i ete. Prezidan, eskiz mwan en pti bout. I annan zidisyer, i annan serten poursantaz leksperyans dan ziz, soz, sa. Prezan, lot la, kot madanm sa i ete la, Antikoripsyon. Antikoripsyon, zot nouvo, pour mwan dir sa, eskiz mwan, zot ankor novis. Bezwen koz mannyer i ete. Zot pou devlope a lon term. Zot pou arive kot fodre arive. Wi, zot petet bann debitan, akoz i annan apepre, si ma memwar e bon, apepre 7 an, 5, 6 an ki zot in ganny kree. Wi. I pa parey Lerop, kot ou annan bann brigad zidisyer ki vreman bokou pli enportan, pli avanse, etsetera. Wi. Zot in deza pas dan bann case parey. Petet dan 25 an zot a mir. Wi, apre dousman, dousman, parey ou pe dir, dan 25 an zot ava mir. Me la pour le moman, i annan en kantite kas baton, dekloute, revise, selman viktim, nou ava regarde. OK. Mwan, mon pe demann mon lekor si zidisyer i mars, i pe mars ansanm avek kot sa madanm i travay. ACCS, ACCS. Me ler ou pe gete, tro bokou letan. Akoz si sa case i pe al ankor pli bokou letan, i pou pli difisil pour bann-la trouve. Pour tou, akoz pli nou ale, wi, pou pli difisil. I pou kout gouvernman pli ser. Me si gouvernman ou ekspekte ou pou ganny ou tan, ler case pe ale, ou pou pli perdi. Me mwan, mon krwar si bann-la ti fodre expert enternasyonal, depi avan, ti fodre rode depi avan, me pe, akoz ler ou kalkil bidze ki bann zans pe gannyen toulezan, ki sa case pe ale, ale, ale. ACCS li endepandan li. OK, so definitely zot pou bezwen seye kolabor avek Lakour Siprenm. OK, me selman ler ou pe get lo lot kote ki pe donn son zizman, i pa pe kordinen. I pa pe kordinen. E pour fer referans back lo sa ki mon'n dir, wi, ACCS i bezwen plis human resources and manpower. Akoz sinon, parey ou menm ou'n dir, i pou kontinyen kout gouvernman ser. Me eski i annan en danze kot demen i vini, aret Msye Constance, i vini, i dir li la la, i annan 100 000 roupi lo ou kont, mon aret ou, mon blok tou bann keksoz, e mon met ou andan 6 mwan prizon, epi finalman, apre 6 mwan, ou realize, dir, be non, be, Msye Constance, i pa koupab, e nou larg li. E ki son rekour sa? Right sa dimoun in ganny afekte, e dimoun i regard sa dimoun konman en lot dimoun. Definitivman, i pou bezwen annan, san okenn dout. E either gouvernman i ganny drwa, parey pe dir, sa bann larzan ki'n ganny pran, i bezwen pey poursantaz retournen. E sa dimoun la dan prizon pandan 6 mwan, li osi i annan right pour li pourswiv zidisyer, ouswa li, tou mannyer, gouvernman, larzan i sorti dan pos. Wi, i ganny drwa. I ganny drwa. Ler ou pe gete, mon krwar nou lalwa Sesel, si bann-la pankor met sarz lo ou, i annan drwa detenir ou. I annan drwa, nou lalwa, si mon pankor met sarz lo ou, mon annan drwa detenir ou, me selman every 14 zour mon fer ou pas ankour. Non, non, bon, i annan en serten letan kot ler ou'n ganny arete ki ou bezwen sarze. E bann norm enternasyonal, i pe donn ou 6 mwan apepre. Normalman, i donn ou 6 mwan pour ziz en dimoun, me i pa touzour leka. Eski sa bann dimoun, si zot ganny war inosan, devret demann en konpansasyon, demann konmsi pour ganny remet zot bann keksoz ki zot in sibir? Wi, me selman i pran en kou pour gouvernman, i fer war sa larzan 50 000 pa pei. Pour nanryen. Pour nanryen. It's a wasting of time. Yeah. Selman i normal ki i ganny konpansasyon. Wi. I normal ki i ganny son status. Son status. I pa, mwan, pour mwan, pa ganny li koumsa, ou pa pran, me selman ou pe vin rod larzan ankor. Zot kapab demande. La, i vin. Wi. Bon, mon dernyen kestyon avan ki nou bouze. Eski depi Novanm lannen pase, ler ti konmans aret bann premye sispe ladan, eski Seselwa i ankor, Msye Constance, enterese ek sa 50 milyon? Serten dimoun ti annan lentere, apre in ale. Apre, la, lentere pour Seselwa ordiner ki zis a regard news, petet pa ase rod deep ladan, yes, in ale. Me pour bann dimoun, pour politisyen, pour bann dimoun deal dan finans, pour bann dimoun ki deal dan realite, ki le keksoz mars byen, zot pe swiv sa, serten, konpran? Me selman, i pa pou al net sa. I pou reste la sa lentere ek sa dimoun la, konpran? Msye Lantin? Bokou malere ki pe swiv sa, kot bokou malere pe dir sa larzan fer retournen fer lakaz pour zot. Trouve bann dimoun ki ganny gro saler, pa pe fatig li, bokou malere ki pe dir bann-la rann, rann. Mwan, i annan dimoun i dir ou fodre bann-la i rann 100% lentere. Gouvernman i ganny sa larzan pour fer lakaz pour zot. OK, depi 2009, 20 an lentere, en ta. Wi, wi, bann dimoun malere. Msye Mathiot? Wi, mon pou dir ou, i annan Seselwa ki i annan zot lentere tro bokou ladan. I annan ki in preski perdi sa lentere akoz i pe pran bokou letan. Ou pe ganny konpran. Zis mazin en case Med ki'n arive kot Club Med, in ganny rezoud, fini. E ACCS ek gouvernman li, i pe tarde avek sa case. Why nou pe esper, nou prop lokalman isi, nou pe tarde avek sa case, me enn ki sorti enternasyonalman, ki melanz ek lokal, in fini vitman. So, mwan, i annan apepre 5 an ki zot pe investigate. Wi, wi. Non, non, sa. Telespektater, aprezan nou pou bouz lo dezyenm size tanto, se drwa bann zanfan ki'n fek selebre zot lazournen. Msye Constance, eski keksoz pour nou bann zanfan konmsi pe amelyore, oubyen okontrer, petet perdi direksyon, ou zot konmsi pe fer bann keksoz ki pa tro byen? Eski keksoz pe amelyore an zeneral pour nou zanfan? Non. Pour mwan, non. Akoz si en zenerasyon zanfan, e keksoz pe amelyore, ler nou pe koz, nou pa koz keksoz materyel, byensir, i enportan, me lenportan se sa leta lespri nou bann zanfan, ki mannyer pe ganny manage. E mon war pour dir, i annan en danze ki pe arive dan lemonn antye, me selman Sesel osi pe konmans adopte sa bann danze. Sesel pe konmans entrodwir bann lezot eleman kot i konsern enternasyonalman pe fer, alors nou osi nou pe fer. Nou afilye avek serten lorganizasyon enternasyonal konsernan zanfan. Prezan, nou pran son azanda, nou vin fer nou azanda dan Sesel. E son azanda dan Sesel ek bann gran pei i diferan totalman. Nou zil, nou annan fason viv, nou annan fason elve nou zanfan. E nou'n anmennen bann lalwa ki dir ou bezwen protez zanfan, ou bezwen isi, ou bezwen laba. Finalman, i annan sa. La, aktyelman, sa sitiasyon ki'n fek pase la yer, so on and so forth, i annan bann eleman ki ou war pour dir, be zot, be sa pour zanfan, napa en lot keksoz pli meyer ankor ki sa pour zanfan? Zis selebre, selebre, parti, parti, napa refleksyon. Ni bann dirizan ki pe koze konsernan bann zanfan, napa en keksoz serye ki pou dir, nou pou bezwen degraf sa avek latitid pour devlopman nou bann zanfan. Ler ou gete, get mwan letan pour mwan, letan pour ou, lekel ti anmenn drog lekol? Ti napa. Konmela, manrmay pe lager ek misye lekol. Manrmay, ler ou pe gete, manrmay, mazorite manrmay lekol, konbyen ki ou pe pase pour dir ou bonzour? Parey, an se moman, mon pe travay ek zanfan. I annan bann kordinasyon ki ler mon remarke ki i annan, ek sa zenerasyon ki pe monte, i annan zanfan ki montre en diferans pour lasosyete. Me i annan ki i napa. I annan tro bokou konvansyon pour zanfan, i annan drwa zanfan i tro bokou. Eski nou pa konnen mannyer nou pou anmennen, mannyer nou pou maintain, mannyer nou pou tolere? Akoz lafason ki nou pou anmennen e mannyer nou pou tolere i mars ansanm. Eski problenm se drwa, me devwar? Zot devwar, zot lobligasyon konmsi konman en zanfan. Petet sa nou Petet sa pa ganny aprann ek zanfan, ki son devwar konman en zanfan an term respe dan nou sosyete. Wi. I pa pe tro ganny valorize that much. Akoz, apre osi nou bezwen pran an kont, pa tou zanfan ki parey. I annan zanfan ki zot santi zot en pti pe pli trankil, i annan zanfan ki santi zot en pti pe pli outgoing. Me apre osi tou i depan de ki brans fanmir i sorti. Ok, so mon krwar devwar en zanfan ki merit ganny devwale, mon pa pe tro war li, en. Msye Constance, in koze, in dir Msye Lantin konmkwa annan problenm avek zanfan, disiplin, etsetera. Me paran, eski paran aktyelman, i annan en ta progranm sansibilizasyon lo paran, etsetera. Eski paran i pe pran en pe plis son rol, ler ou get otour ou, ou zanfan i a labandon, eski paran pe zwe son rol prezan? Non, pa bokou. Se sa ki sours en zanfan i sorti kot lakour, devlopman i sorti lakour. Ler Bondye i donn nou en zanfan, i en benediksyon pour nou, i dir nou ed sa zanfan, fer li grandi, i pa bliy bann bon keksoz ki ou paran, ki nou paran nou'n fer pour zot. E zot pou kontinyen dan sa. En pti poursantaz i pou ale. Me selman, aktyelman, bann paran ozordi, specifically, i pa pe fer sa. Zot pli bizi dan zot televizyon, telefonn, plis problenm sosyal konsernan mwan, li ek son msye. Finalman, zanfan i war tou sa la, e zot pa donn sa poursantaz pour zanfan devlope. Zot pa donn sa poursantaz pour sa, i annan en term ki mon fiy oswa mon garson i servi. E sa term pa servi isi la, en. Zot pa pe rode tou sa la. Bann zanfan i vin avek en kantite eleman sorti deor, dan lekol, kot zanmi, i pran i anmenn dan lakour. Prezan dan lakour, i servi sa bann zafer. Finalman, i pa vini sa vre lakour Seselwa ki ti elve zanfan selon lavolonte Bondye. Msye Lantin, paran i pe zwe en rol aktyelman? Me i annan paran ki zwe rol, i annan paran, zot ankor en manrmay, zot in vin en paran. Ou ankor en manrmay, vin en paran? Ou trouve i mank ledikasyon. Me parey ler ou get kot lekol, de ler konbyen paran ki al miting kot lekol pour zot zanfan? Konbyen paran ki get leson zot zanfan? Konbyen paran ki pous zot zanfan pour al devan? Andeler i fer lapenn, en. I annan paran i prefere lo gro telefonn, lo lot, lo lot, i pa fatige zot zanfan. Zot krwar mis ki sipoze fer tou kot lekol. I annan paran ki delivre. Me i annan paran ki, konman dir ou menm, manrmay, manrmay. Manrmay pe fer lo manrmay. So, ki ou pe montre? Me eski ou, zisteman, mon konnen ou okip en pe bann lazenes dan distrik Mont Buxton, eski i annan keksoz dan distrik, dan kominote ki kapab ede lepanouisman zanfan an term kiltirel? Zanfan si anvi demen fer keksoz, alaplas bored, napa nanryen pour fer, eski i annan bann keksoz ki ganny met a dispozisyon pour zot? I annan. I annan aktivite ki ganny deroule dan bann distrik, unless fodre ou sa dan sa dimoun dan sa distrik ki fer bouze. Epi osi tou, ler ou pe regarde dan konteks, la prezan ki mon remarke pour dir ki bann dimoun responsab dan kiltir ki pe elev bann aktivite kiltirel. Ou ganny konpran? E sa i pou elev bokou zenn, e zot pa pou feel bored definitivman, akoz zot pou remarke zot enterese dan volleyball, basketball, whatsoever. Petet zot devret en pti pe plis sorti sa bann zafer, kominik en pe plis ek zenn. Nou annan en kantite keksoz bezwen ganny fer pour zanfan. I annan, yer mon'n war en logo ki dir, les zanfan reste zanfan parmi zanfan. Sa i bon, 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 bon. OK. Prezan bann dimoun ki'n fer sa logo, sa la, ki zot pou fer? Eski zis sa logo in sorti dan son dimoun, apre practically nou pa pe met li an egzekisyon, konmsi dan sans pour ed sa zanfan reste zanfan? Nou konmans aksepte li dan diferan form. Wi, nou pou bezwen paran sey fer zefor, Minis Ledikasyon, Minis Lafanmir, tou sa la. Lakiltir. Pardon? Lakiltir osi. Wi, lakiltir, elve nou zanfan en pti pe. Pour to be frank, bann zanfan ki ti, en pe letan, ti annan bann zanfan en pti pe, apre nou la, apre bann ki sorti NYS en pti pe. Sa bann manrmay en pti pe diferan, agresiv, progresiv dan devlopman. Be la bann zanfan konmela i plizoumwen agresiv, progresiv dan ayer, pour zot pa devlope, zis selman nou pe fer show off. Dakor. E sa pa pe ed zot ditou. Mon krwar Minister Ledikasyon, Departman Zanfan e bann lorganizasyon zanfan, NCC, i pou bezwen travay 90% plis pour elve nou zanfan, pour nou ganny rezilta pli tar. Dakor. Ok, prezan nou pou bouz lo trwazyenm size tanto. E trwazyenm size tanto i konsern lefet ki Sesel in fek selebre nou Lazournen Lafrik e osi bann aktivite atraver Fet Afrik, atraver sa koneksyon Sesel ek Lafrik. Msye Mathiot, eski dimoun isi Sesel i santi li konmsi Afriken, konmsi? Fransman, laverite, pa tou. Akoz mon dir pa tou, Seselwa nou, nou konsider nou lekor konman en ras melanze. Me nou pe oubliye pour dir ki Sesel i sorti en bout ek Lafrik, from way, way back ago. So, mon Seselwa, i zot pli konfortab pour dir, mwan Seselwa, mon pa en Afriken, me mon en ras melanze. Mon pli krwar sa. Ok, dakor. Msye Lantec, me ou santi ou? Me mwan, pour mwan, dimoun i santi li an zeneral. Mwan, mon fyer, mon Afriken. Mon konn mon desandan, mon desandan melanze. Mon desandan melanze. Me nou kontinan Lafrik, nou kontinan Lafrik, me bokou Seselwa, ler ou dir zot, zot Afriken, 75% pou dir zot pa Afriken. Zis 25 travay pour ganny 15% Seselwa pou dir ou i Afriken. Mazorite pou dir ou li Eropeen. Me selman, mon demann mon lekor, si bann zan zot turn zot lespri back pour konnen ler Sesel ti ganny dekouver, dan 28 dimoun ki ti annan. Dan 28 dimoun ti annan Endyen, Afriken, lot melanze. I fer ou war si Endyen i fer ou avek en fanm Afriken. Ou en bout Afriken, en bout. Sa, e kantite nou Seselwa nou pa konsyan lo la. Dakor. I annan bokou Seselwa i dir nou form parti Lafrik. I annan ki dir nou atase ek Lafrik. Nou kontinan mannyer i ete, mannyer nou ganny organize selon kontinan, nou Lafriken, byensir. Me ki arive, se bann dimoun ki, nou defwa in fer sorti en pti pe sa poursantaz ki tant pour dir i pa Afriken la. Se akoz bann eleman ki pe rantre dan Sesel, i pa sorti for Lafrik, i sorti for Eropeen, televizyon, foutbol, name it. Prezan finalman, i annan dimoun ki pa konsyan kot i pe sorti, nou annan en group dimoun ki'n vini, in fer nou vin sa ki nou ete ozordi. Pour zot, se sa bann zafer ki zot pe gete lo screen, alor si tant pour dir ou, zot servi sa term, mon pa Afriken mwan. Ou konpran? Sa i mal. Wi. Si i konn en pe nou listwar, apre kontinan ki nou'n ganny met ladan, so, mon pa krwar i devret dir sa pour dir nou pa Afriken. Petet letan i annan bann dimoun ki ganny natiralize, par egzanp, i devret annan en poursantaz pour nou bann frer Afriken, ki fer ki nou annan petet en balans, mentenir en pe kiltir ek Lafrik. I byen ki ou pe dir, mon pa'n realiz ou la. Me i byen sa pwen. Vreman byen. Selman, epi, ler ou pe gete, akoz epi osi Seselwa pa dir mwan Afriken, i annan kekfwa, si fer konparezon, ou pa deor, ou dir, be mwan, mon Afriken, mon sorti Lafrik. Me selman nou pa atase ek Lafrik, nou dan milye Losean Endyen. E lot dimoun pou dir, ou Afriken, ou nanryen ditou. Ou ganny konpran, petet sa rezon ki Seselwa i imazin koumsa, parey ti pe dir, bann keksoz fwa i sorti Lerop, Lanmerik, or wherever ki sorti dan pei. E mwan, mon krwar, Seselwa imazin, it's a shame on me if mon dir mon lekor mon Afriken. Ou konpran? Par egzanp, la resaman, la, Prezidan in deside pour met drapo Afriken, Linyon Afriken ansanm avek drapo Seselwa. Eski i ede petet konmsi fer nou en pti pe pli konsyan? Yes, i fer plis sa unite. Yeah. Trouve mon siporte, i fer plis sa unite, me kekfwa nou bann zanfan ki pe vini, i a konsyan, i a konpran plis nou zistwar, kot nou sorti. Sa drapo i ede petet en pti pe. En drapo kot in ale, pa konpran. En drapo in ale. In ganny mete kot Laprezidans ansanm avek drapo Seselwa. Eski sa i ede petet? Laprezidans an Lest, sa ou pe dir? Wi, wi. Wi, mon krwar i byen sa. I annan rezon la. I annan rezon la. Akoz i annan keksoz fodre nou konpran Seselwa. Without Lafrik, Eropeen, ouswa bann pei was, ti'n fini mor, economically, ouswa industrially. OK? Akoz nou devret proud nou Afriken. Akoz sa kontinan i ris avek plizyer eleman. Without, e se sa ki ariv, pe ariv bann lager partou la. OK? Konpran? Akoz bann pei was pa oule ki Afriken i ini, akoz si Afriken i ini, Afriken i pou elimin zot. Alor, fer mannyer kree sa dezord pour ki zot pa ini. Lafrik, i annan bann bon, bon dirizan dan Lafrik, OK? I annan Nyerere, i annan sa, sorti an Ghana, soz la, sa la mon'n bliye, Kaunda, bann dirizan ki'n donn legzanp, zot in mor koumsa menm. Zot in mor konman bann egzanpler. Me i annan bann move dirizan dan Lafrik, OK? Koripsyon and so on and so forth. Me selman sa Lafrik li menm, nou ti kapab donn leson, legzanp Eropeen avek Azyatik. Wi, pour nou, sa Prezidan pran sa, mon dakor avek li, akoz en keksoz ki enportan pour idantifye nou, apard Sesel la, nou sorti dan en kontinan. Dakor. E annou pa oubliye berso limanite, bann premye dimoun ki ti ganny dekouver, sorti Lafrik. Yes. OK? Yes. Eski Seselwa i konn en pe son kiltir ki relye ek Lafrik? Eski nou aprann sa lekol? Eski enportan pour nou aprann sa? Eski nou konnen sa bann keksoz? Dan sa lemonn konmela nou, Seselwa pe konmans pratike, bann madanm pe konmans koup seve kourt, zot konmans met bann lenz Afriken, zot konmans abiy parey bann dimoun Afriken. Ou remarke, kantmenm i pa vizib, envizib, me selman ou remarke, ou trouve i annan sa pti rasin dan lwen. Ou ganny konpran, akoz bokou dimoun i dir, a, mon anvi annan sa lekor koumsa, be kote i sorti? Lafrik menm. Ou pe konpran, nou, bokou nou remarke, i fer keksoz dan Lafrik, bokou Seselwa i siport sa ki pe arive dan Lafrik, either good or bad, nou pou siport Lafrik. Ou konpran? Me otherwise, mon krwar dan lekol i sipoze pe montre, wi. Eski nou konnen, ou nonm zisteman bann premye Afriken ki'n vini, eski ou konnen lekel zot, kot sorti? Eski nou konnen en pe, nou, apar, ti annan en moman Castor, ti annan Castor Road, sel keksoz ki nou ti annan relye ek Lafrik. Ti annan Ghanaian, ti annan ki ti vini dan sa group. Wi. Non, sa en pti pe lo dernyen. I annan dimoun sorti Mozanbik, lerwa Ghana, Msye Prempeh ki ti vini en pti pe pli tar. Eski nou konnen en pe sa bann keksoz, sa bann listwar? Konnen ki'n arive sa bann keksoz, bann zistwar la. Me ler in arive, i annan dimoun ki'n kasyet pour les. Lekol osi pa'n tro montre nou, lekol i dir nou, ti annan 28 dimoun ki ti vini, ti annan, ki ti annan diferan lorizin, diferan, konmsi pa'n tro pouse. Prezan mon demann mon lekor, eski sa bann marmay ki pe fer konmela, lekol zot pe fer sa, dan kote ki nou sorti? Tou vreman, OK. Msye Constance, ou le mot de la fin, eski nou konn en pe nou listwar Lafrik, ou konnen konmsi petet dan Victoria, i annan bann non, petet devret annan nou Afriken, petet nou bann dimoun en pe seleb, Ton Pat, I don't know, bann dimoun koumsa. I byen ki ou pe dir, akoz mon vin sa lot porsyon ankor kot ler nou'n ganny kolonyalize, e nou konnen bann dimoun Eropeen ki zot fer, zot efas bokou listwar. I pa donn nou sa vre portre ou listwar. Zot donn nou bann portre bann gouverner, bann sepa ki sa. Be oli Prempeh dan lavil la, oli li? Oli lezot ki'n vini la, ki'n bann premye Afriken ki'n vini, oli li? Prezan mon pe demann en pe gouvernman osi la, sa, nou pe fer bann lopinyon la, ouswa bann dimoun ki dan politik, sey fer mannyer travay en pe dan sa dimansyon. Akoz pour ki nou kapab, nou zanfan ki pe vini, i a konpran en pe pli byen Lafrik, i a konpran pli byen kote nou sorti. Me nou, par egzanp, mon war la, i met soz stati Nelson Mandela. Nou konnen la pou annan petet Msye Mancham, Msye René, Mandela, sa bann dimoun ki'n, me selman Mandela, mon pa war li son plas la, mwan. OK. Mon ti ava prevwar Msye Finet Rosely, Madanm Delorme. Ou konpran, bann dimoun ki'n fer listwar dan nou parkour pour ariv kot nou'n arive. Me mon pa war akoz Msye Mandela i la. Me selman, OK, i en nwar, i sorti Afrik. Peace park, konmsi, pardon? Peace park pour lape laba, mon krwar, bann dimoun ki'n evre pour lape, en? Non, be Msye Roselli, me Madanm Delon, me tou lezot, history, bann dimoun history dan nou pei sa. I devret ganny landrwa pour zot, parey la dan sa Peace Park la, Msye Mancham, Msye René, Msye Roselli, Madanm Delon, bann dimoun ki'n anmenn, you know, kontribisyon pour sa pei. Dakor. Wi. OK, vwala, ser telespektater, nou'n ariv a lafen nou progranm. Tou sa ki'n ganny eksprimen, tou sa ki'n ganny dir tanto, se lopinyon sa bann partisipan, e mon krwar i enportan ki nou respekte tou sa bann keksoz ki dimoun in dir tanto. E avan nou fini, bon, mon le remersye Msye Clivert Mathiot, mersi pour vini. Mersi Msye Xavier Hulantin pour vini. E mersi Msye Georges Constance pour vini. E mon profit ankor, parey labitid, pour envit tou sa ki ti anvi vini, tou dimoun ki anvi vini, ki annan bann pwennvi, ki anvi fer avanse nou demokrasi, fer avanse nou pei, espesyalman osi bann madanm, pour zot vin partisip dan sa pti konversasyon ki nou fer tou le de semenn. Mon dir zot bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.